apresentação vai mostrar. Sim. Qual a apresentação não vai ser ali no fundo? David, A apresentação é na televisão. é para puxar a televisão. Ah, ok. Por isso, podem tomar os vossos lugares. Sabem que este auditório é um bocadinho fora do normal e ele obriga a certas logísticas enquanto as coisas vão acontecendo. Quem começa primeiro? Mas é? Ora viva. Ora viva. Tudo na paz. Minha comunicação está sendo na língua mama, na língua terra. E se naquele tempo, quando Cabo Verde começa, se calhar batuco, certamente muita gente está dodoba, ou muita gente está dava. Então, quero que aconteça para morrer, graças a batuco, graças a batucadeiras, graças a finadores e finadeiras, graças a tocadores de simbó. Por isso, me permitindo, antes de mais, agradeço nossos ancestros, nossos ancestros de excelência, sobretudo e particularmente, que chega de dessa contribuição no batuco. E agradeço forças de bem, seres de luz, para Deus, para inspiração, para a vida com saúde. E agradeço a presença de cada um de nós, agradeço a senhora Ângela Barbosa pelo convite, e agradeço a camarada Brasil Revelado e Crisaira Correia pela companhia. Companhia. Mano, se calhar depois de um bem no primeiro. Tem primeiro, tem foto ali e é canto que não começa. Foi nosso primeiro invento, nosso primeiro atividade. E que de grupo, ou se calhar comunidade mocinhas interior, que organização que quem sabe representa, que minha líder, e foi homenagem a Nhariminga Mendes. Nhariminga Mendes foi um parteira que ki é di Ribelu. Ribelu é un kumunidadi ki ta pertense a Santa Krus, ki txiga di da un grandi kontribuison na altura ki Sereju ku Robelu ka tinha asesu strada, nton i pesoas sa tinha fidju na kaza. Nton el éra parteru, el da munti algen asisténsia, el djuda munti di nos ben ben mundu, el djuda munti mai, munti mudjer i ka ka bai pa otu mundu pamodi konplikasons di partu. Nton el faze un exselenti trabadju na tudu aridor di Riberu i non so, el txiga te di faze partu na Santa Katarina, na na otus lokalidadi. Éra un partera txeu rikizitadu, txeu ta si. Nton, anos kantu ki nu kumesa, nu nu fla ma primeru atividadi ki nu ta fazeba éra un omenaji a el, ki konsisti na na un misa ki el staba prizenti, nu fala ku padri di parókia na altura, i dipôs tanbê di misa nu bai pa se kaza, poi batuku i non sô. Dentu di na kel misa tanbê nu txiga di poi un batuku ki nu faze omenaji a el. I nhos ta bai na YouTube na paji pájina Komunidadi Mosinhus Interior nhos atxa kel kel batuku la, titulu é Nha Diminga, Nha Diminga Mendes. Foi fetu pa el mesmu. Foi a partir di la ki grupu e surji komu grupu, pamodi intenson inisial era ser un asosiason, ma e nu nu ben ripara ma asosiason si kalhar ka seria e viavel, nu nu foka na grupu di batuku. Pode pasa-m pa kel otu. Li sin se fotu, kela foi un omenaji ki Kamara Munisipal faze, frutu di un prumesa ki dia di ki nu faze kel omenaji ki era 23 di Novenbru di 2014 y Kamara txiga di prumete ma es ta ba rimodelaba un ispasu ki tinha bera di se kaza, un jardin na altura, pa pa da más dignidadi a kel ispasu. I es kaba pa transforma-l na un sentru multiuzu ki ta inklui un jardin infantil tanbê. Es poi es da nomi a Nha Diminga Mende. Nton kel-la é un omenaji di Kámara Munisipal. Fotu di baxu é grupu ki sta la ta faze si primeru vídioklipi ki é vídiu di Nha Diminga Mende. Pur isu i N ta nu pode pasa pa prósimu. Kel-li é un otu atividadi ki grupu toma inisiativa di kria ki txoma 1 di Novenbru na interior ku objetivu di di dinamiza i turismu rural na na kumunidadi di Seredju i sobritudu ku intenson di di poi na kabesa di kada un di kes batukaderas ki nu ta lidera ma nu tinha ki serba un grupu i ativu, un grupu dinamiku, un grupu ki ka ta fika ta spera so pa atividadis ki kamaras munisipais ta ta organizaba. Nton foi di kel primeru di kes primeru inisiativa ki nu faze. Kel atividadi ta konsisti na djunta tudu kel ki ki nu ta fla kultural, ka dasdi ba tudu kel ki é arti di agora, dasdi batuku, repi, jogu di kartas i otus kuzas más. E ta kontise na Kutelu Selada ki ta pertense ki é un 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 zona dentu di di Sareju. Nton e foi ku kel intenson li ki nu faze kel atividadi, nu faze un un serka di un seis, seti idison, nu ka da kontinuidadi pamodi nu odja ma ma kontise alguns kuza, moda morti, pur izenplu, na na seiu di familia di grupu ki ka pirmitinu fazel. Dipos ben fika ta ben kontra ku ileisons tanbe. Dipos na kel atividadi li ta inkluiba konsumu di alkol. Nton komu nu ben odja ma nu ka kre kontinua ta promove konsumu di alkol, nu dexa di fazel. Ma i nu ben substitui kel atividadi pa un otu atividadi ki dja ka ta inklui konsumu di alkol ki mas falanta pa binhos del. Pode pasa pa prósimu. Kel-li é un di kes nos primeru atuason na Festival Un Konselhu Três Rítimu ki Kámara Munisipal ta organiza. I é un festival ki ta ki ten un konseitu úniku la na Kabu Verdi ki ta konsisti na. na leba pa palku batuku, tabanka i funaná. Kada dia ta konti, kada un ta kontise na un dia diferenti. Ago, sinhor rapara sta un otu batukadera ki sta ku un farda kor diferenti. Ael é lider di un otu grupu di batuku ki txoma Nova Xama. Ma, i antis di kria grupu Nova Xama, e txiga di pasa pa nos grupu, pa Mosinhus di Interior. Nton, kantu ki ke bai Mosinhus di Interior na altura, e atxaba nos ka sabe txabeta sima debe ser. Nton, e atxaba nos ta da so pan-pan ku txabetinha. Nton, e txiga di fla, No, i txabetinha é ka midjor forma di txabeta. Ten un otu modalidadi ki é midjor. Nton, e kaba pa inxina-nu kel modalidadi ki ki nu ta txoma di korida kabalu, galion, nton i rapikada, ka? Nton, nos nu intende ma e da un grandi kontribuison pa ki nu ivolui, pa ki nu kresce, pa ki nu faze kuzas di forma sertu. Di la nu rizolve faze-l un omenaji i na na nos na na atuason na tra ritmu ki nu fala ku kamara pa es daba nos 5 minotu mas pa nu fazeba el un un rekonhisimentu públiku pa se kontribuison ki e da pa krescimentu di mosinhus di interior. I li sin pa fla tanbe ma i nu toma kel inisiativa li di omenajia-l primeru pa nu rekonhese di korason mesmu pa se kontribuison ki e da i ki nos é iternamenti gratu pa se kontribuison, ma tanbe foi dentu di un stratéjia di konbati kel ki nu ta fla rivalidadis entri grupu. Pa na altura kantu ki es kria ses grupu, staba algun rivalidadi entri nos grupu di ses. Nton mi komu lider N odja ma podia ser un forma di kebra kel kuza pa i i nu kaba pa fazel kaba pa da sertu i oji nos é un grupu ki ten un relason razoavel o kes faze atividadi nu ta bai di ses o ke nu faze es ta ben di nos. Nton foi dentu kel lojika la ki nu faze kel omenaji la tanbe. Kel-li dja é un fotu ki ta spelha atualidadi ki grupu gósi nu ten stadu ta subi palku di kel forma la, ku balé na kabésa y banhera, ku produtus téra-téra, ku objetus ki nu ta fla objetus etnográfiku ki ta riprizenta kel ki ki kabuverdianidadi. Nton nu ten stadu ta faze un trabadju djuntu ku Gil Moreira ki ten stadu ta ta faze e un parseria entri nos ku Gil Moreira y e ten stadu ta pasadu algun kunhisimentu mas prufundu di kel ki nos nos rais grupu Mosinhus Interior nton sta na kel kuza di baskunha y rais. Nu sta ta buska ten nos própi identidadi, pa nu ser un grupu diferenti di kes otu grupu, no na sentidu di ser midjór ki otus grupu, má na sentidu di ser midjór ki nos mê. Nu ten un lema ki nu ta fla, i mosinhus di interior ten ki ser di oji, ten ki ser midjór ki mosinhus di interior di onti. Nton é na kel lójika ki nu ten stadu ta ta volta pa fonti, ta volta pa fonti na sentidu di ser un grupu ku si própi identidadi, Ku un grupu úniku, sima ki N fla, no na sentidu di ser midjór ki kes otu, má na sentidu di ser midjór ki nos. I kel-li tanbê ten algu pur ditrás ka pa batuku i ten un perkursu dasdi dasdi sénpri, si kalhar é di kes primeru manifestason artístiku kultural di di Kabu Verdi, si kalhar no é mésmu. Si N pode fla tema txoru é prumeru ka? Ma dipos ben batuku i nos nu kre ki ki kes kuzas ke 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 propi di Kabu Verdi pa ka perdi mas sin pa ganha kada bes mas pujansa pa ki novu jerason pode bebe na el i inspira i da kontinuidadi. Kel otu fotu li ten a ver ku i organizason di Volta pa Fonti. Li sin sta i riprizentadu várius parserus di Volta pa Fonti. Volta pa Fonti é un é un iventu ki nu ten stadu ta faze u 18 di maiu ki pasa li nu faze sétimu idison. El é un atividadi ki primeru intenson é omenaja nos grandi Norberto Tavares. El ki ki da un grandi kontribuison artístiku, muzikal en partikular i non so. El ki foi un un sidadon di exselénsia, un sidadon kabuverdianu di exselénsia. Nton, primeru objetivu di Volta pa Fonti é omenaja Norberto Tavares, mas tanbe é volta pa fonti na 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 si profundidadi, volta pa fonti. Volta pa valores, volta pa kel ki é nos verdaderu rikezas. I nu ten stadu ta faze Volta pa Fonti en parseria ku várius parserus, dasdi Kamara Munisipal, un kuzinha ménus pamodi é propozitadu, má es ten stadu ta da ses kontribuison, má sobritudu kumunidadi lokal, má tanbê otus parserus ki sta na na Praia, moda Movimentu Federalista Pan-Afrikanu, moda Sankofa Editora, moda y otus organizason na Praia, ma tanbe na Somada y nos nos mana Krizada li e ten stadu ta ser un di kes grandis parserus di Volta pa Fonti. Volta pa Fonti kantu ki nu konsebe-l era pa e kontiseba so na Rubera di Matinhu, mas Dadu a modi ki pesoas ngaja na el i es staba ta pidi no ma volta pa fonti ma ka era un iventu pa kontisi ki debe kontisi so na matinhu. Nton nu pensa primeru bes ki nu faze-l fora di matinhu nu faze-l na enjenhu pamodi mana i krizadi da abrasa-l i di tal manera ki nu xinti ma realmenti ma ka ta ba perdeba, mas ma ta ba ganhaba i mas inda ku si dislokason. Nton nu faze-l na volta na enjenhu i ultimu edison ki nu faze nu regresa pa Matinhu. Nton i ten stadu ta ser un atividadi txeu markanti. Volta pa fonti ten a ver i dentu di volta pa fonti nu ta nu ta foka na alimentason saudavel i ke primeru parti kebra jujun pa ser i mas tradisional pusivel, mas tera tera pusivel, mas tanbe mas saudavel pusivel. Ma tanbe i a nivel di di i arti Tudu kel ki é di nos, ki é jinuínu di nos, das di batuku, konta stória i i otus kuza. Tiatu i poezia, tudu kel ki é arti, nu ta tenta, nu ta mete na Volta pa Fonti, ma di forma más orijinal i más di nos pusível. I na Volta pa Fonti tanbe ta ten rodas di konbersu ki nu ta skodje temátikas ki ta ba ser i I partilhadu ku públiku ki nu ta leba pesoas pa konbersa sobri kes temátikas en spisífiku. Kel últimu ki nu faze, nu faze en omenajen a nha nha Násia Gomi ki ki é sentenária i nes mumentu i foi foi un di kes temas ki nu ki nu trata na Volta pa Fonti. I Volta pa Fonti ten stadu ta ser txeu akarinhadu pa pesoas ki ki ta bai di tudu, txan fla di tudu kantu di ilha di Santiagu nes mumentu i dja txiga te di partisipa pesoas i di fora na na Volta pa Fonti. Kel li tanbe e na linha di Volta pa Fonti ka e e ke sa ta simboliza kel parti di kebra jujun di toma kafe. Sima ki nu ta fla, i ma dja ki N fala di volta pa fonti o sufisienti nu pode prasa pa prósimu. I li sin, antis di N fala di kel fotu la en spisífiku, N kre fala un kuzinha di strutura di Mosinhus Interior. Juridikamenti anos é un asosiason, Ma dja nu da konta ma si kadjar ma nu ka ta ben kontinua komu un asosiason, oras ki nu regresa pa Kabu Verdi li nu ten ki ba xinta pa nu odja kal ki ta ben ser un strutura i xa-m fla ofisial midjor pa nos. Agora, nos na pratika nu ten stadu ta ser un organizason ki sa ta buska ser kada bes mas organiku i kada bes mas olistiku. Nu nu sa ta trabadja na sentidu di di maneras ki nu ta i tene pé finkadu na txon di akordu ku no realidadi pa nu ten un strutura ki ta funsiona, ki ta flui na prátika, pa nu ka fika na kel kuza di un organizason ki ta bai ka ta bai, nton nu sta na kel kuza la. Nton, strutura. Pur izénplu, pa nu faze Volta pa Fonti, nu ta nu ten várius grupus déntu di déntu di grupu Mosinhus di Interior, ki kada un ta dizenpenha se papel, kada un ta faze se parti pa pode pa pode kuzas kontise sima ki debe ser. Nton, nos, si kadjar, nos dja é un grupu ki Diferenti ku kes otus grupu, nu ta na prátika nos é un grupu diferenti mésmu, pô nu ta nu ta odja pa kel ki nu ten stadu ta faze, pa strutura ki nu konsebe i nu ta diferensia ku txeu ku txeu grupus. Pa N ka fla ma nos é úniku na kel kanpu la. I má tanbê dja nu ten des anu di perkursu dentu di Batuku, ten txeu dizafius, é ka fásil i Aguenta 10 anu, ten kes grupu ki aguenta mas ka, si kalhar dipos es ta ben partilha ku nos tanbe ses riseita pa pa ser pa ki es konsigi kel ki es konsigi. Ma pa konsigi manti 10 anu dinamiku ativu i nu ten stadu ta inplimenta alguns dinamika pa kel akontise. I un di kes dinamika ki nu ten stadu ta ta Implimenta dentu di grupu, nu ta txoma-l i i konbersu ku telu. Kuzê ki é konbersu ku telu? Konbersu ku telu, nhos imajina Krizálida ku kamarada Brajeru, es es ta faze parti di grupu Fonseca Interior. Ami komu líder dja odja ma es tene algun konflitu entri es. Nton, kuzê ki N ta faze? N ta xinta ku Krizálida na privadu, N ta obi si verson. Dipôs N ta ba xinta ku kamarada, N ta obi si verson. Dipôs N ta konsebe un soluson na kabésa, N ta ba xinta ku es dôs pa rezolve kel prubléma. Nton, kel-la nu ten stadu ta ta txoma, nu ta txoma-l volta di konbérsa ku Telu pa pamodi primeru bês ki nu faze-l, nu sai di spasu di nsaiu. Ten ki ser ya So pa pa fla ma nu ten un otu dinamika ki nu ta txoma rikantu, ki é sai propi di kumunidadi ba otu lugar pa ba ten un dia di riflekson. Ten un otu dinamika ki nu ta txoma momentu abrasu, ki ora ki kontise kuzas super spesial nu ta txiga di brasa kunpanheru naturalmenti. Ma pa fala di ultimu, kel li txoma roda di union ki nu ta faze-l senpri o ki nu ta sai Pa kalker lugar, antis nu sai nu ta faze kel roda pa pa agradese forsas di ben, seris di lus, nos ansestrus y pa posteriormenti nu nu bai kel atividadi. Nu ta fazel tanbe antis di subi palku y dipos di dixi di palku. Y pa finaliza é pa agradise mesmu sinhora Angela pa konviti, agradese mana Crisálida pa tudu kel ki el faze pa nu sta li y agradese mana Zé Fémia pa akolhe-nu na se kaza mutu mutu ben la, mi é txeu gratu, gratidon di tudu algen. Boas ora tudu algen ki sta li. Na, nhos pode ku más spritu. Na si propi. I N ta agradise pa prezensa, pa oportunidadi ki N sta li i sobritudu prezensa di nhos ki disponibiliza nhos tenpu pa nhos txiga li pa nu sukuta, pa nu matuta tanbe kuse ki tenenu li. I dentu filozofia Ubuntu, I N kre fla ma mi oxi so N ata papia di batuku pamodi algen dja papiaba antis di mi. Talvês si es ka papiaba, ami N ka ta papiaba oxi. N ten munti riferensia, N ta kre sita un ô dôs riferensia ki tanbê pamodi es ki N papia, sima N ten Tomé Varela, N ten Násia Gomi, N ten Lenti Doru, N ten Paskual di Nha Bebé. Ten Gil Moreira, ten Precisito, nu ten un algen ki sta prezenti tanbe ki é Gamal, un algen ki N bebe txeu na si fonti, sima kamarada fla, volta pa fonti. E, mosinhus, papia di batuku é ka ti si, é más ki si, nu ten munti pa fla. N ben ta rapara ma nos kabuverdianu nu ben ta adota un ábitu di fase ominajen ku un minutu di silénsiu, asi. I alvês kel un minutu di silénsiu li ta ba un óra di silénsiu, ta ba un dia di silénsiu, ta ba un mês, ta ba un anu, ta fika na silénsiu pa tudu ténpu. I na silénsiu nu ta fika ta petu. Talvês txeu fadja di nos é kel silénsiu ki nu fika. A kontráriu di batuku, batuku ka fika na silénsiu. Tenta silensiadu, má ka fika na silénsiu. N ta pidi un ô dôs ô três elementu pa panha txabéta. I sima N fla, nu ten kel ábitu di faze omenajen na un minutu di silénsiu. Má mi N ka sabe utiliza un minutu di silénsiu. N krê utiliza un minutu di barudju, má é barudju txabéta. É ka pa omenajea, má sin é pa lenbra di munti. N krê lenbra sô dôs figura sô. Un des é Osvaldo Osório, más konxedu pa Nhu Lalaxu, ki onti simia, oxi ata florise i tinda ta da frutu. Ka si? Finka pé. Kel otu algen, sima Nhu Lalaxu, infilismenti es ka sta prizenti fizikamenti entri nos. Resentimenti nu ben ta perde un grandi omi di kultura, un grandi ser umanu, un grandi omi tanbe di batuku ki infilismenti nu fika na silensiu. Ki é Nhu Eugénio, ki é mestri di Sinboa i ka so. I sima N fla ka nu fika na silensiu. Agora N kre pa nu faze un minutu di barudju ku txabeta, ka pa omenajea, ma sin pa lenbra. Nu poi. Nos ka tene txabeta, no ka ta panu mo tambe. Ken ki tene mo okupadu, pa da ku pe. Ken ki tene pe okupadu, pa da ku kabesa tambe. Ka nu fika paradu. Bunitu. Un salva di palma pa nhos. Dja la makisi, ka si? Boa. I pa ken ki dja sabi, pa ken ki ka sabi, na mon tene Simboa i ki fasel e Pascual di nha bebe na São Domingos. I Nho Eugénio é sinbô, inclusive el faze trabadju, tantu Nho Eugénio komu Nho Laxu faze trabadju ku Finka Pé. I nu bai, xama na labanta pa nu tardiga, nu fika xintadu tardiga. I di proibison a valiozu kontributu pa nasimentu di nason kauverdiana. I ami N ta fla, kenha ki sabe nasimentu di batuku? Como geral? Como geral? Não, porque é nosso. Geração Ninguém ka ta sabe fla. Cabo-verdiano da Mbará tem um, tem um. Ami mas bedju kes tudu di batuku di idadi. Ma mi kantu lanta ma ten nha avó na batuku. Exatamente la ki N ta txiga, Cabo-verdiano da Mbará fla, batuku nu nasi, nu ta mori. Nha dona li fla el é nasi atxal. Talvez se bai na si dona ta fla mesmu kusa. Talvez el bai na bus dona ta fla mesmu kusa. Nton, ki tempu ki batuku nasi? Nu ka ta sabe fla. Derivadu tanbe a kel skasez ki nu ten pamodi purtuges kantu ba la pa koloniza es skese o es nega skrebe. Nton di la ki nu ten ki pur isu tanbe ki nos e forti na tradison oral i batuku tanbe e un tradison oral. Batuku ben di skravatura. Ami N ta prifiri fla ma ka ben di skravatura. N ta prifiri fla ma ka ben di skravatura, talvez o ki ta fla skravatura nu sa di mi. Batuku é ansestralidadi, batuku é spritual ki dja tenba na tenpu kel bes. Talvez go nos gentis kantu rastadu la di kosta pa pur la Kau Verdi, es lebanu el. Nton nos kauverdianu nu nasi di un junson. Sigundu stória ta fla di dos povu. Nos língua kriolu tanbe, nos língua kauverdianu ki nu ta pâpia, ô kriolu di Kau Verdi, ben tanbe di dos dos mundu, asi. I mésmu déntu di batuku nu pode atxa, pur izénplu, nu ta atxa pantera i nu ta atxa xaili, ô xali, dipendenti di modi ki algen krê fla-l. Nton, N ta riska fla sikadjá ma Kabu Verdi komu nason i batuku es nase tudu djuntu. Bera kunpanheru, si leba ka leba kunpanheru txeu, parse ti jardin el ba djuntu. I batuku di kel munti difinison ki ten, un des é rizisténsia. Ki oxi nu sa kre perde-l, mas ka nu perde-l. N sabe ma grupu sima nos, sima nos interior, ki ta da-l bibu inda. I papia di Kabu Verdi tanbe e rizistensia, pamodi oxi nu sta li ku ditu 50 anu di independensia e pamodi nu rizisti. Nu rizisti a munti kusa i ti oxi nu ata rizisti. I batuku tanbe e rizistensia. Sinon nu ka staba li. E ka pur si ki nos ten 34. Dja dja ku mas dor riba del inda. E pamodi kuse? E rizistensia. E pamodi nu rizisti. Nu rizisti munti kusa. Nu rizisti labanta sedu ba kore tras di konboiu, trabadju, maridu ka ta dexa. Ago pamodi ki batuku proibidu? É inpurtanti nu fla tanbe, ami pesoalmenti N ta riska dividi batuku na entri 4 manifestason sin pode fla, manifestason kultural, pa el ta faze parti di kultura, tradison di tera, manifestason sosial, po batukaderas y batuku faze un trabadju, un kontributu inormi pa nos sosiedadi, y ten kel manifestason muzikal, O batuku tambi é múzika y ten kel ki é ménus papiadu ki pa mi é kel más inpurtanti ki é kel manifestason spritual, kel ki nu ka krê intende. Pamodi dja ki algen intende forsa ki manifestason spritual ten, nu ta odja batuku di un otu manera. Sima Gil Moreira fla, batuku é alma, alma. Ó ki nu fla palavra alma, alma si ka já ten a ver ku ánimo. Un korpu sen alma ta kapri ta kai. Kau Verdi sen batuku ta kapri ta kai. Si mimória ka ta ingana, un di kes primeru data di proibison ki mi N ten ki nha ignoránsia ta pirmiti-m txiga é 1772. Algen dja naseba li? Ah, nha parse ma nha ka naseba. 7, 7, 2. Nton, si batuku proibidu a 300 anu atras, é pamodi izistiba munti tenpu atras. Kuazi 100 anu dipôs, nu ten na 1860 i kualker kuza, más un proibison. Atenson, nu pasa pa munti proibison. N sta ta limia kes ki ta ben na kabésa gósi li, sima tanbê na dékada di 40, ki munti dja nu naseba li, nu tevi más un proibison. I dékada di 40 e ta fla-nu munti kuza. Dentu di el nu ten kel brutu impériu di di karastia, ta ba txiga fómi 47, ki oxi nu sabe ma fómi e ka so derivadu di skasez di txuba, si, kontributu dadu pa la. I na 40 tanbe tevi intruduson di padris piritanus, tanbe nu ten ligason ku rabeladu. O ta ki nu ta fla tudu kel nu ta arma intende pamodi ki es proibi-nu. Cabral fla kultura tanbe é un atu di libertason. Cabral mê fla, Nu mê nu sta toma indipendênsia pa kusé? Pa nu ser nos mê. Pa nu ser nos mê, ka si? I batuku, talvês dentu nha entendimentu, é proibidu pamodi batuku é nos mê. Es ka es ka kre pa nu ser kel ki nos é. Pamodi bu ka ten nun argumentu aplauzível pa pa bu proibi batuku. Ten kenha ki fla ma é pamodi batuku é selvajen, skrebedu, sta la skrebedu. É dansa, manera di dansa. Ma dansa ma é ma é seksual. Ma mo si, batuku é tanbe sensual, sensual. Pa mudjer en si, mudjer é sensual. Nu nu ka ten ku bai. Mudjer é sensual, mas ka nu konfundi sensual ku sekisual. Ala dja é otu konbersu. Mas bu ka pode proibi un mudjer di ser el mê. Es é el mê, el un ser sensual. Ten ken ki ta fla ma era guvernu purtugês na altura ki proibiba, es fika ta pasa bola. Otus ta fla ma era igreja katólika ki proibiba pamodi ma era kusas kóntra kóntra kel ki Bíblia ta fla, ka si? Kóntra relijion. Tantu ki, sima nu sabe, si na nha kasa manhan N tenba kasamentu ô manhan N tenba batizadu, si N pô batuku oxi, kuzê ki ta kontise manhan? Ka ta kasa. Nton, nu sta proibidu di ser nos mê. Nu ka pode manifesta di nos manera. Nu ten relatu dentu Funaná, Funaná ka ta sai di batuku mê, di nos grandi mestri i Kode di Dona, ki xinta na banku reu pamodi kusé? Sigundu stória ka nu didida konta-m el, e tenba batizadu na si kasa, nton staba munti algen, e ka tenba gazadju sufisienti ô divan ô kama pa pô algen, e pui un toki badju si, ba ta mima algen. Sabidu bai ba kexa ma tinha badju-l gaita. Só pa nu ten noson, kodi di dóna ki é kodi. Bu sta proibidu bu ser nos mé. I memu nos kaverdianu komu nason, duranti tenpu nu proibidu i te te data di oji nos ta proibidu ser nos mé. Sima alguns ezenplus, ten alguns, ami N ta fla kel tenpu, alguns skola sta proibidu di papia nos lingua. Asi, nu sta proibidu di ser nos mé. I kila ki é Kau Verdi, kila ki é kauverdianu, kila ki é kriolu di Kau Verdi, kila ki é batuku. Rizistensia. I batuku ten, pur isu fla nhos, ami N ka seta nen kuzê ki N ta fla di batuku. Batuku ten un un puder ton grandi ki parse-m ma kada un di nos ki sta li, primeru kontatu parse-m foi ku batuku. N ta fla pamodi? Kenha ki nunka badjadu, kenha ki nunka badja mininu li? Mosi nhos bariga tras ka ta badja mininu mas. A nha nha badja mininu? Nha fase-m kel son di badja mininu é modi? Ku boka, nha fase. Na, nha nha ora ki ta badja mininu. Ritmu ta rita. Era pa fase konparason. Era pa fase konparason. Kel ritmu li é kuzê? Nu kre ô nu ka kre, di mininu dja nu ta introduzidu na batuka. I nha ta ki nha ta bai mininu mininu ta txora? Ta fase salbaxaria? É kuzê ki ta bai? Ta ri. E pamodi? I nhos kre tra-nu kel aki di nos? I batuku ten un otu kuza tanbe. Batuku ta kaba pa splika si kabesa. Sta algun tornista li? Bo ten rostu di tornista. Txiga li, pur favor. Anda, anda. Komu tenpu ka txeu antis des kore ku meu, mi N ta papia txeu, mi oki lansa na papia, un stiku bai, nhos pun txa bitinha di lemi si era ma fase-m un dimostrason. Nhos odja splikason di batuku li. Pena txeu sa ta rivindika. Nhos é koxa. Sa ta manifesta nhos pé ser mo liberdadi. N sabe de pa no pes. Sima N fla, batuku ta splika si kabesa. Pé na txon, N sa rivindika. Mininu ki gosi badiga tras, ta ki mai ta manda ki ka ta bai, ta munta buru moku ka ta disdunku. Mi na tema ki nha mai manda-m, memu si N ka kre bai, N ta rafila ma ki N ta rafila. Dje pe na txon. Mudjeris di un bes ta ki ta ba brigaba anti mara panu, o te mara panu, kre ma kes ta bai, kel pe na txon, bruk, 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 dje pa manifesta, dja N da. Nton batuku kel-li, e ta rivindika nos direitu di ser kel nos. Manifesta. Anka. Anka ta manifesta. Batuku ta rivindika, ta manifesta nos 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 Batuku ta splika si kabesa, rivindika, manifesta nos liberdadi. El so, txas kanti si. Ka meste ma nada. I mas un otu kuza inportanti di batuku ki un algen txaska ta po batuku. Si o ka si? Modi? Boa! Ago, si N toma nha agu txabeta, ki N pui nha limpu wil, na un po txaskanti si, N fadja nha pun matuku nha ta poi. Nu ta pui undi? Pamodi ma na petu wa? Petu é un kaxa rítmika, ka si? Tanbe é un kaxa rítmika. I dipôs, na petu sta primeru kumida di algen. Si ô ka si? Pamodi? É la ki nu ta mama. Fonti, volta pa fonti. Nha tia fla ma ta dadu na perna tanbe. Pamodi? Não, sim, agora pamodi, nu, nu ten ki splika pamodi nos é embaixador. Atenson, ha? Kualker batukadeira, anhos é embaixadora ku embaixador di batuku. Na perna pamodi? Perna é morada mas sabi ki ten. Sim ou ka sim? Pamodi o ke morada mas sabi? Nhos fla si ten kusa mas sabi ki ragaz di mai. Ten? Ten un bon katxupa rafogadu sedu pa banha kuskus ku leiti ku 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 leiti baka. Es sabi ma tragal di mai. Batuku ta splika se kabesa. Kel ora tambi nu papia na silensiu. Nhos fase un kantiga murmuradu li. Nhos sabi kanta murmuradu? Sabe di panu. Sen txabeta, sen kanta. Abo algen si ka ten dos brasu, ta pui batuku tambi. So ku boka. Kantiga murmuradu. É txoru, é lamentu. Modi, talvês modi ki pode ben. Kel óra nha tia fla di kiston di skravizadu. Ka skravu, nu fla skravizadu, ka si? Não, não, espera, só me explicar. É. Porque eu tive um, o Horácio Santos, não é? Ele sempre dizia, porque ele está, ele fla, ma batuco começa na escravatura quando eles estão a sofrer demais, ou então quando eles estão sabe. Pronto, se faz a festa deles, começa com o tambor, o tambor, a dali e começa a ser o batuque. Ka sta, ka sta tortu no, sta sertu. No, no ten, si kalhar no ten un vizon, sima N fla, é ka skravu, é skravizadu. Pamodi no nunka, nunka foi skravu. No skravizadu, asi, izatamenti. Na, na kanpu di plantason, ki nos gentis, nos mai ku nos madrinha ku nos gentis grandi flaba, Ta poda un instrumentu ki N ka sabe nomi gosi li, ki é pa tapa boka. Pamodi kuse? Pa nu ka kume kel ki no ta kodje barbitxu. 4 anu atras es punu barbitxu tanbe kantu ki es fla ma korona ben. Nu pudu barbitxu tanbe. I oxi ti inda nu tene barbitxu, a invizivel ma nu tene. Izatamenti. Nton, kuzê ki N kre fla? Barbitxa na kaba sima el fla, Ano nu fasedu di limária. Es tenta fasel, es ka konsigi. Pamodi kuzê? Pamodi batuku rizisti. Sima N flaba, é pa nu ka kume, pa nu ka kumunika ku kunpanheru. Mas o mes sta proibi di ser bo mé. Kuzê ki nu fase? Nu murmura kantiga. Nhos ka ten modi para-nu murmuradu kantiga. Batuku sen instrumentu, sen tanboru, nu djuguta, nu labi-labi li, nu kata nos nos panu, ratadju, bolsa plástiku, nu fase txabeta. Até bu bu sta dentu kaza bu ka tene nada ku bu kuzinha, bu ta kanta, bu ta pensa, ta kanta Deus, ta fla, Kuzê ta fase oji? Na na Pa nu ka dilonga txeu dentu di proibison, deti la nu ten stadu ta proibidu, sima nu odja Propi sigundu relatu nha nase gomi kantu kasa ka poi batuku nha nase e ka poi pamodi pamodi era un divota asi i nha nase si kalhar e kel filha di era mas rilijioza ki nu ten pa el na 10 palavra ki ta fla 15 ten aver ku kusas di biblia mas proibison ka para la nau proibison kontinua Te data di oxi, so ki oxi kuza dja txomadu otu nomi. Nhos sabe mo ki pruibison ta ta txomadu oxi? Algen sabe fla-m? Kansela. N sta kansela-u, kanselamentu. Pode ka nu panha un mané di finu, nu ta fla kuzas kanselamentu. I modi ki nu ta pruibi kunpanheru? I gosi nos mê ki a ta pruibi kunpanheru. Pa izénplu, inpurtanti, ta ki N txoma un grupu pa ben atua, grupu da-m présu tal, kel otu grupu da-m présu tal ménus, ami N ta fla, no, N ta bai na kel-la. Nhos ten ki ta kumesa nhos valoriza. Nhos ka ten présu, nhos ten valor. Ki ten présu é nhos trabadju. I óki un grupu ka bai pa kel ki kel otu bai, automatikamenti kel grupu sta kansela kel otu. El sta ta proibi-l di ser el mê. Txomadu pa festivais, nu sabe ki tipu di batuku ki sa ta txomadu na festivais, nada kontra, nada kontra, kada kenha ta manifesta di si manera sima el e kre, mas o ki sta bai kel otu ka sta bai, e un kansela ku sta den. Gentis, asosiasons, organizason ki sa ta tra prubetu di batukaderas e tanbe un proibison. E ka ta dexa di ser un proibison, pamodi nhos ta tradu pruvetu di nhos, nhos ka ta valorizadu, nhos ta nganadu ke kuza ki ten stadu ta fasedu desdi la, desdi partidus ki fase, organizason ki fase. Pur isu, batuku é forti. Pur isu. nu debe valoriza nos kabésa. Cabral fla, Nu luta pa nu uni i nu sa ta uni pa nu luta. Nhos batukadera oxi más di ki nunka nhos ten ki ta uni. Nu sabe ma é ka fásil. Sima kamarada fla, konbersa na kutelu. Si kadjar kada un di grupu nu meste fase konbersa na kutelu tambi pa nu pode ntende kunpanheru, pa nu ka perde di kunpanheru, pa nu ka disvaloriza. Si ô ka si? Nton, purtantu, nu kumesa ta valoriza nos komu identidadi. N ta lenbra un kuza ki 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 Gamal, un di Gamal fla-m, i modi ki nos badju na Kau Verdi ta uzada ô ta uzadu poku mo. Si kadjar é un stratéjia antigamenti pa sukundiba ma nu sta trabadjaba, nu ta tenta mostra más parti baxu. I otu kuza ki nu ten ki papia, algen fla na bundalizason di batuku. Oxi nos preokupason é mostra bunda óras ki nu sta na batuku. Batuku é ka so kel-la. Sima N fla, batuku é sensual, má é ka seksual. Nu utiliza tudu ki nu ten na nos. Nu ten mon, nu ten pé, nu ten rostu. Alvês bu ta la ku ta fla nen sabe si el é bunitu o si é feia, bu fla bu é bunitu o feia, ma el sta la di kosta un bê. Mostra bu rostu. I ka nu skese, batuku é rizisténsia. Rizisti kóntra, rizisti di rijeita, rizisti di auto-valoriza. Nu ten ki valoriza nos kabésa. É stremamenti inpurtanti nu valoriza nos kabésa. Y más un bes, proibison ku identidadi di Kau Verdi es sta tudu djuntu. N ka sabe si N pode papia más algun kuza, si ten purgunta nhos ta purgunta. Nha meste papia nha tia? Nu ta dexa purgunta na fin y más un bes ka nu skese ma nhos é inbaxadora di batuku. Undi nhos bai, nhos ki é rostu di batuku. Un salva di palma pa nhos ki ten paxénxa pa obi. Nau, nhos dexa un goxi pa mi tanbe. Nhos da un salva di palma pa mi tanbe. Mutu obrigadu. N ta pasa pa nha. Boa noite, boa tarde. Infelizmente ou felizmente. Infelizmente ou felizmente, por ser uma coisa muito intrínseca à nossa alma, temos mesmo que falar em crioulo. Ah, mas também acho que a maioria das pessoas aqui já são, já estão familiarizadas com, infelizmente, não compreendem. Não, não é verdade. Não? Eu acho que é uma falta de consideração convidar a português e depois fazer a versão destas coisas. Ok, então, respeito, respeito, respeito e não vamos entrar por aí. Vamos dar continuidade a essa essa reunião familiar. Ah, não sei se. Bom, eu não vou pedir desculpa porque basicamente nós estamos em Cabo Verde. Eu compreendo. Um, assim, eu, eu compreendo que de facto é chato porque há aqui pessoas que se calhar não percebem português e eu normalmente até digo que eu faço as comunicações em português porque nós fazemos as nossas transmissões no Facebook para toda a nossa diáspora e todo o cabo-verdiano percebe português, mas nem todo o português fala a língua cabo-verdiana. Portanto, regra geral, as apresentações são feitas em língua portuguesa. O que acontece é que eu não posso impedir que cabo-verdianos, num espaço que é de Cabo Verde, e ainda por cima que é do Estado de Cabo Verde, eu não posso dizer à pessoa não faça a sua comunicação em língua cabo-verdiana porque há meia dúzia de portugueses na sala. Por isso é que eu peço a vossa compreensão. Eu, pe eu peço a compreensão das pessoas que não percebem o, o crioulo. Vamos tentar, vamos tentar fazer o resto em português para toda a gente entender, porque eu volto a dizer, todo o cabo-verdiano percebe português. O português também podia esforçar-se um pouco para perceber esta língua com a qual já convive há mais de 500 anos, mas sim, sim, mas sei, não vai intervir ainda depois, está bem? Nós agora vamos continuar. Eu queria dar esta explicação principalmente para não haver vozes off e para não se pensar que é por desrespeitar as pessoas ou por querermos afirmar o que quer que seja. Simplesmente aqui, neste espaço que é do Estado de Cabo Verde, nós tanto falamos português como falamos língua cabo-verdiana. Assim como também já tivemos aqui guineenses a falar língua, um dialeto qualquer da Guiné, já tivemos gente de São Tomé, brasileiro quando vem cá fala português com sotaque do Brasil. Portanto, eu acho que à partida toda a gente vai acabar por se compreender, porque há muitas palavras, todos os que intervieram, à exceção do Moisés, que falou aquele crioulo puro, tanto a Crisálida como o nosso crioulo é um crioulo que mistura muito com o português, por isso eu vou-lhes pedir também a vossa compreensão. A senhora gestora, Ângela, quanto tempo tem? 15? Ok, 15, ok. Já a intervenção só começa. Não começa, para de Batuco teve marcos históricos e que batucadeiras teve cientificamente tá dando um contributo. Então, aquele grupo ali também canta músicas que têm a ver com narra nossa história. Depois, a partir dali, também intervém um bocadinho, mas tá fica quase naquele que é essa intervenção. Ok? E Rondina de Pina. Fica debaixo. Boa tarde. Outra vez, meu nome é Rondina de Pina, se medo que tem medo. Viva conosco! Pedro Pires, Aristide, se arma na mão, esquilho, Pedro Pires, Aristide, se arma na mão, esquilha, Kitina Hasila, se arma na costa, na saída de uma daqui. Pedro Pires, Aristide, se arma na mão, esquilha, Kitina Hasila, Ok, muito obrigada. Nhas mocinhos, nem ka ta fla ligason pamodi ta fika dimás. Obrigada, Irondina, pa N ka sabe modi ki nhos xinti, mas acho ki da pa percebe ma mudjer ku batucadera sempre trabadja cientificamente. Es canta 2 musica li ki ten a ver ku nos marco histórico na luta pa dignidade. Nha intervenson dja reduzi, mas nhos permiti-m fla nhos so uns palavra diretamenti pa batucaderas. Sta un onda ta fladu ma batucadera ma grupos ma batuku sta na moda. Nos nu ka ten ki sta na moda. Nos nu ta luta pa dignidadi tudu sempri. Mi N ten un grandi onra, N ta atxa ma mi é txeu privilejiada di pode pabia di kenha ki faze absolutamenti tudu pa nu sta li ku es privilejiu, pamodi ami N ka ta N ka pasa pa un kuartu di kuza ki mudjeris di jerason di 50, nen di jerason di más nobu ki mi inda i dipôs di Ronda, ka? Nton, sénpri foi si. Batuku ku Kabu Verdi é kel un kusa. É rezisténsia. Agóra, nu pode fika más lévi na rezisti. Nu pode, sima Cabral luta, sima tevi em 1953, sima Ronda kanta ki gentis more, pode ser ki dipôs moredu más poku. Nton nu ten ki trabadja pa kontinua ta ser más lévi. Nton nha konbersu ku batukadera é ka nu permiti moda, purki nos é más di ki moda. Moda é mutu superfisial pa mudjer. Moda é mutu superfisial pa kel ki foi luta di batuku. Trabadju di batukadera é tudu senpri trabadju pa dignidadi. Batuku ku tabanka é di kes únikus elementus kulturais kabuverdianus ki ten konpunenti di intervenson. Kes otus ten tanbe. Ma sinhor rapara la di tras pamodi ki proibidu batuku. Sima nha manu Brajeru fla, pamodi batuku ten kel parti ki ka ta pegadu ki é spiritual, ten kel parti ki ka ta maradu ki é nos alma. I nhos ten un grandi responsabilidadi di kontinua ta eleva nos alma. Purki superfisialidadi ka ta da pa konpara ku Kabu Verdi. Superfisialidadi ka ta da pa fla ma batuku dja ganha algun kusa. Inda nada nu ka ganha. Ka nhos dexa ningen ingana-nu pamo nada nu ka ganha, sinon nu ta fika ku sensason ma nu ganha pamo sa ta ia-ia, sa ta fladu batuku é más di ki ia-ia, é más di ki konbersu di butikin, é más di ki konbersu di palku di po un o dos o tres pa inganadu. Nada nu ka ganha, sinon nu ta fika so ku xaren labadu. I Kabu Verdi nunka foi xaren labadu. Kabu Verdi nunka foi xaren labadu. Foi jerasons ki luta di akordu ku luta di ses tenpu ki da kontinuidadi pa lideris di batukadera ki sta li. Nu ta kontinua kansadu sima sta. Nhos konta ku mi, N ta konta ku nhos pa nu ka permiti superfisializa Kabu Verdi pamo e ka permitidu, sima i sinhora gestora di spasu fla, anos e pesoa, nos e dignu di nos rasa, di nos nomi, di nos pais, nos e di kes uniku ki ta da ku tudu algen, nu ten un leveza di spritu straordinariu, nu ta kontinua asi, levi, amigu, solidariu. Mas ka nhos dexa ningen reduzi-nu a papel di nada pa faze-nu ma ya nu ganha, purki nos luta é senpri. Pode ser mas levi, pode ser menus levi, nu ta kontinua ta trabadja. N kria agradiseba sinhora gestora pa ten permitidu es tipu di dibati li sin, dibati a kabuverdianu, dibati di alma di nos. Nos é nu ka pior nen midjor di ki ningen, Mas ami é txeu entuziasta di alma kabuverdianu. Ken ki ta investiga, ki ta piskiza, bu ta odja. Ma bu ta pergunta, ma modi ki un povu ta pasa pa kel ki pasa? É istu. Tão bonito de alma, tão desprendido, porque não podia xintaba pa txora, não tem tudo motivo de txora. Mas não tá levanta madrugada, tudo santo dia, não tá dorme, antes de deitar levanta, mas não tá representa leveza, não tá representa dignidade, não tá representa aquele dignidade. Por favor, que não define para indignidade, para morte de nossos ancestrais, lutas de nossos ancestrais, tá perde e nunca pude fazer isso e batucadeiras, felizmente ou infelizmente, nós que tá representa aquele líder de ser escusa de nosso tempo, assim, que nós deixa ninguém falar, mas nós é moda, para uma nós é mais que moda. Muito obrigada, Zé Fêmea, Senhora Maria de Lourdes, depois está falando Zé Fêmea, minha mano Brageiro, que está ali, consegue reduzir, nunca consegue fazer, intervir para uma fratura, minha mano Moisa, essa linha que continua de união na batucadeira, para uma Cabo Verde reunião, esse por um monte de coisa para nunca ficar unido, mas já não sabe, gosto não fica unido como aquela que não é. Antes de terminarmos, nós ainda vamos ter aqui as nossas Finca Pé, que vão fazer aqui um pequeno momento de partilha. Já vamos muito adiantados, mas de tudo aquilo que se disse aqui, e porque o batuco é importante, e porque nós estamos nesta cidade de Lisboa, que é uma cidade muito, muito multicultural, acontecem muitas coisas e muitas vezes nós não damos conta, mas há pessoas, há instituições que vão fazendo o seu trabalho na valorização e no reconhecimento do valor destas culturas que há em Lisboa. Penso que brevemente a Câmara Municipal de Lisboa terá novidades, mas um dos nossos convidados é o Dr. José Luís Tavares, que é, vereador, que é assessor da vereadora Filipa Roseta na Câmara de Lisboa, e eu se calhar queria dizer, já que está cá, desafiava-o a falar um bocadinho de uma grande novidade que a Câmara Municipal de Lisboa tem e que é precisamente relacionada com o batuco. É uma tarde de surpresas, minha gente. Com nos eventos dos cabo-verdianos nós temos que ir sempre preparados para uma ou outra surpresa. Graças a Deus, normalmente são surpresas boas, nunca são surpresas más, portanto esta é mais uma. Desculpa. Não, não faz mal. Antes de mais, boa tarde a todos. Dá aqui um ponto prévio, para mim é muito importante, vou-vos falar em português por uma razão muito simples, que é a língua que toda a gente percebe. Em segundo lugar, sou José Luís Tavares, sou filho de cabo-verdianos, atualmente sou assessor da vereadora Filipa Roseta, também da Câmara Municipal de Lisboa, tenho pelouro da Habitação e da Habitação Municipal e do Desenvolvimento Local, razão pela qual trabalhamos muito com a comunidade cabo-verdiana. E eu, enquanto filho de cabo-verdianos, a trabalhar na Câmara Municipal de Lisboa, que é uma cidade multiétnica, multicultural, esta questão para mim da cultura é muito cara, porque é uma conversa que tenho muito com o Presidente da Câmara, no sentido em que tem esta importância de funcionar enquanto cola. É perguntar o que é que uma cidade como a cidade de Lisboa, que tem pessoas de 190 países, de culturas diferentes, de etnias diferentes, conseguem trabalhar ao mesmo tempo e toda a gente consegue comungar no espaço. E há aqui um princípio que eu defendo sempre, que é uma coisa que eu tenho enorme orgulho em ser cabo-verdiano, e que é um ponto de vista para mim que é extremamente importante, é que o cabo-verdiano pode ser pobre, mas o cabo-verdiano é miserável. E o cabo-verdiano, em particular a geração dos meus pais, eu tenho um enorme orgulho na geração dos meus pais, eles vieram para cá no final da década de 70, foi gente que veio para cá habitar em barracas, fizeram um trabalho extremamente difícil. O meu pai era servente, a minha mãe era empregada doméstica, mas isto não lhes impediu de educar os filhos, de construir a sua casa, de viver dignamente, de não esperar pelo Estado que eu fosse resolver os seus problemas, de dar a oportunidade a mim e aos meus irmãos para termos a educação e para hoje chegarmos ao ponto em que nós chegamos. Dizer isto para mim é extremamente importante. E para vocês terem esta ideia de que a cultura cabo-verdiana e a comunidade cabo-verdiana está a ser defendida, está a ser bem assessorada aqui na Câmara Municipal de Lisboa, neste sentido. A minha vereadora é madrinha do Grupo das Batucadeiras das Olaias. O Grupo das Batucadeiras das Olaias hoje é um polo, é uma referência, é uma bandeira de Lisboa, porque vai não só a todos os pontos do país, mas a muitos pontos do estrangeiro. O Sr. Presidente Carlos Moedas tem enorme orgulho daquelas mulheres, porque são mulheres já com 60, 70 anos, que agora podem estar descansadas, a viver da sua forma, mas que praticamente todo o fim de semana saem, vão a sítios diferentes do país. Muitas delas conheceram partes de Lisboa só através do batuque. Se não fosse o batuque, aquelas mulheres hoje não têm a vida que têm agora. E isso para elas é extremamente importante, é extremamente importante para nós. Depois também temos um outro grupo batuque, que é o grupo de batucadeiras da Pilacana, que nós ajudámos imenso na sua constituição, que tem um espaço ali no bairro da Ajuda. E resumindo, concluindo, aquilo que eu vos quero dizer é, nós vamos criar um centro interpretativo do batuque. Eu acho que vai ser o primeiro centro em toda a Europa, não sei dizer no mundo, mas que acho muito importante. Há um grande pensador que disse que um povo sem identidade, um povo sem cultura, um povo sem identidade. Isso é uma coisa que caracteriza muito a comunidade cabo-verdiana. É um povo que tem raízes muito fortes, tem uma identidade muito forte. E eu acho que é extremamente importante quem vem de fora, e nós sabemos cada vez mais, há muitos turistas interessados na cultura e na identidade africana, em particular a cabo-verdiana, criarmos um sentido identitivo do batuque, as pessoas perceberem quais as raízes do batuque. Eu vi que alguém que disse há pouco tempo que a cultura e o batuque está-se a perder. Aqui em Lisboa não, está-se a ganhar. E está-se a ganhar cada vez mais. E nós estamos a trabalhar muito para isso. Porque, em primeiro lugar, sabemos a importância que a comunidade cabo-verdiana deu para construir o Portugal e, em particular, a cidade de Lisboa para aquilo que é hoje, mas, acima de tudo, porque sabemos o quão importante a cultura e a diversidade cabo-verdiana, seja através da cachupa, do feijão congo, da kizomba, da dança, do batuque, seja o que for, que funciona extremamente importante enquanto cola para agregar as pessoas e não as separar. E é esse o trabalho que nós estamos aqui na cidade de Lisboa e vamos continuar a desenvolver. E quando tivermos pronto o sentido intuitivo batuque, acho que para nós será muito importante, são todos convidados a participar. E eu sei que é uma grande reivindicação ali daquela senhora que muito tem feito e dizer que sim, Zé, que não nos esquecemos, estamos a trabalhar e tão breve quanto possível vamos ter este centro inaugurado. Obrigado pela sua atenção. Obrigada e esperamos brevemente poder estar todos na inauguração deste Centro Interpretativo do Batuque em Lisboa, Portugal. Agora, senhoras, eu vou pedir-lhes para deixarem aos nossos conferencistas também, porque agora vou chamar para aqui as batucadeiras Fincapé para nós encerrarmos esta tarde. Até a inauguração desta. E também porque são um grupo de senhoras muito, mas muito resistentes. Já passaram por tudo e mais alguma coisa, mas continuam aqui, sempre presentes quando são chamadas. Obrigada por estarem aqui hoje. Um abraço a todo o pessoal da Moinho da Juventude, que também faz com que este grupo se perpetue e mantenha sempre estas raízes cabo-verdianas e brilhem em casamentos, eventos oficiais, todo tipo de evento vocês estão lá. É verdade. É ótimo. Agora vamos ficar aqui com o Fincapé. Quem é que vai cantar? Boa tarde, antes de mais nada, eu te agradeço o convite de hoje, que nos está tudo juntado conosco e cabo-verdianos, cabo-verdianas, portugueses, que cada percebe crioulo, mas não nosso crioulo é leve, quem te presta atenção, tantinho. Há bocado, um de nós, amigo, ele fala, mas não está dando receita, fazer que fosse, me chega a 36 anos. É bem devagar, leve, que eu pega, postica, você bocó. Bem devagar, você chega lá, nós também não começa de um dia até 36 anos, mas nunca para, não. Alvês ki nu ta ten un simana di batuku tudu dia. Mi ku dona li anos nu ta nu ta poi nos un simana di ropa bunbudu na kosta. Kel-li nos mininu di batuku el inda é más rabentola inda. Nu ta labanta 5 ora na trabadju, nu dexa trabadju tardi mas batuku sta-nu dentu di alma. Kel dia nu ta trabadja sabi pa so ku rasmunga kantiga pa nu sa ta batuku. Purtantu, N ta pidi tudu batukaderas, ka nu kori pa nu pasa kunpanheru, ka nu rabata pa nu fla nau, ka nu rabata pa nu fla nau, N ta rabata pa N pasa kela pamodi el sta mal la, nau, nos tudu nu ta txiga la. Nu bai levi, nu pega levi, nu ta txiga undi ki nu kre, pa nos é un kabuverdianu xeiu di natureza ki ta partilha ku tudu algen. Então, meu amigo. Kantu nu kumesa batuku na anu di 89, nos ben pa undi nu taba nu ka sabe, nen xintidu ku speransa nu ka tinha. Ma finka pé ma e leba-nu kau lonji, ku finka pé nu tene pé finkadu na txon. Kantu kumesa batuku na anu di 89, nos ben pa undi nu taba nu ka sabe, nen xintidu ku speransa nu ka tinha. Ma finka pé e leba-nu kau lonji, ku finka pé nu tene pé finkadu na txon. Kantu nu kumesa batuku na anu di 89, nos ben pa undi nu taba nu ka sabe, nen xintidu ku speransa nu ka tinha. Ma finka pé ma e leba-nu mundu fora, ku finka pé nu tene pé finkadu na txon. Kantu kumesa batuku na anu di 89, nos ben pa undi nu taba nu ka sabe, nen xintidu ku speransa nu ka tinha. Ma finka pé e leba-nu kau lonji, ma finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé ma e leba-nu lonji terra, finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé e leba-nu kau lonji, ma finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé ma e leba-nu txon di Spanha, finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé e leba-nu kau lonji, ma finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé ma e leba-nu Saragossa, finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé e leba-nu Saragossa, ma finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé ma e leba-nu Cabo Verde, que é nos terra, finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé e leba-nu Cabo Verde, ma finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé ma e leba-nu txon di França, finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé e leba-nu txon di França, ma finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé ma e leba-nu Noruega, finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé e leba-nu txon di Roma, ma finka pé nu tene pé finkadu na txon. Finka pé nu tene pé, finka pé nu tene pé, mulher nu tene pé, menina nu tene pé, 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 tene pé. Dona.